panagtultuloy mo nga agbibiyag adut nagtuduma nga mapadasan no maminsan ket kadismayan isupay ti kay awanan ngem di ka madismaya agtuloy kalata takasta nga talaga tibiyag dito'y daga at talagta umay nga pagkamaliam ngem saan nga isuti kaupayan di ka maupay when nagtuloy ka panunod hamlata adat mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumteng ken ka problema nga saan mo akaya di ka maupay nuawan ken ka di makikita nga dati datuma agtalag ka kuma iti kapaalam nga inted niya po Diyos kaniyang nagduma-duma di panubok nga dumten ngem aganos ka nga awan ti sidirem di mo panunutan nga si kalaan ti agrigrigat iti nadagsen di ka maupay when nagtuloy ka panunutan lata adat mang tulong ken ka di Diyos di na itulog nga dumten ken ka problema nga saan mo akaya problema nga saan mo akaya